Fuentes, Estela, Vicente, back to Estela, Sayani, foul, jersey number 3, 20. Second round, ball on the side. Fuentes, Lorente, Sayani, Duarcillas, Vicente, ball on the side. Foul, jersey number 27 for Villa. Second personal foul, first team foul para sa team ng Ibarra. Arcillas, Estela, basket. Vicente, Duarcillas, Estela, Arcillas, for three. Bang! Music rebounds para Arcillas. Time out. Tadi 6, Cabrera 64-43. Lamang kanina. Laurente, Fuentes, Sayani, Fuentes, basket ng Fuentes, Mabuya, Simple, Sayani, Simple, 10 seconds shoot, 10 seconds, Vicente, 5 seconds shoot, Fuentes, Nazarea, Lorente, basket para Lorente, Estela, seconds shoot. For three. Bang! Nasa three balls para kay Arcillas. Fuentes. Foul, jersey number 29, Nazarea. Arcillas,
Estela, long two. Fuentes. Fuentes. Same word. Loreto. Basket para kay Loreto. Vicente. Foul jersey number 30. Pangat naman na yan, jersey number 30, Lorente. 30 foul para sa team ng Bradisay. Second row. Basket. Fuentes. Lorente. Nazaria. Basket para kay Nazaria. Estela. Sayani. Samonte. Fuentes. 10 seconds shoot. Nazaria. Sena. Lorente. Last receive द्वारा Lorente. Ball jersey number 30, Lizardo. Babae siya. Kita ka, kita siya. Armenta. Exactly 5 minutes. 10 seconds shoot. Armenda. Fuentes. Lizardo. Armenda. Lizardo. Basket. Nazaria. Fuentes. Loreto. Lizardo. Diaz. Bola ng Balisay. Direct kami. Dapat may nagtag kami. Direct kami. Walang sila susundin ko. Samantha. Exactly 4 minutes. Loreto. Diaz. Estela Madrid. Bola ng Balisay. Single. Sabret. Just number 18, Loreto out. Estela Madrid. Basket para kay Lorente. Armenta. Lizardo. Basket. Bola ng ibabaw.
Lizardo. Armenta. Masip. Diaz. Estela. Armenta. Pagos. Two shots para kay Armenta. 7. Bola ng Talisay. Lauren number 3. Samonde. Lizardo. Lizardo. Estela. Last 2 minutes. Estela number 3. Back. Nasa 3 balls para kay Estela. Dati mo yun? Dati mo? Tingnan mo po. Dati ko yan. Fuentes for 3. Gustawi to Nazarea. Nakadalawa na nga dati ko eh. Oo, nakadalawa na. Gustawi Nazarea. Again for 3. Diaz. Gawa ka yan. Meron na ba ang game? Meron na ba ang team ng Ibaba? Kaya sa'yo kanina.